Hrơi kua tal sa mơyang 40 hrơi amăng thun đăo C. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 4 mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 13. Laih tŭ pơñŭ Yêsu Khua biă kơ Jua Adai glaĭ mơ̆ng ia Yôrdan. Jua Adai ba ñu nao amăng anih hông kơdông, añ kơ yang sat plư kơplah 40 hrơi. Amăng dŭm hrơi anŭn ñu ƀu ƀơ̆ng hơget hơget ôh. Laih dŭm hrơi anŭn ñu rơpa tian. Anŭn yang sat mơ̆ laĭ kơ ñu: Tơdah ih ană Khua Yang Adai, laĭ bĕ kơ boh pơtâo anai jing ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hmâo čih laih, mơnuih ƀu hơdip yua mơ̆ng anŏ ƀơ̆ng đôč ôh. Laih anŭn ñu ba đĭ Yêsu Khua pơ dlông amăng 1 mơnit, pơƀuh kơ Yêsu Khua djŏp čar lŏn tơnah. Hăng yang sat laĭ kơ Yêsu Khua: Kâo amra brơi kơ ih djŏp kơdrưh anŭn tơm tơlơi ư ang gơ̆, yua kơ gơ̆ jing jao laih kơ kâo. Kâo brơi kơ ih hlơi tui kâo kiăng, plă ih kơkuh khuai kơ kâo, abih tơlơi anŭn jing kơ ih. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hmâo čih laih, ŏng amra kơkuh khuai kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng, hăng ngă nai ha čô ñu đôč. Laih anŭn ñu ba Yêsu Khua truh pơ Yêrusalem, pioh ƀơi ơi kơkur bung sang hơduah, hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah ih ană Khua Yang Adai, kơdâo trŭn bĕ mơ̆ng anai truh pơ gah ala adih. Kơyua dah hmâo čih laih anai, hmâo čih laih yua kơ ih, ñu amra pơtăn kơ ƀing yang ñu pơgang ih, hăng gơñu amra pŭ đĭ ih ƀơi tơngan gơñu, huĭ kơ tơkai ih pơtơhnač djơ̆ boh pơtâo. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hmâo laih, ŏng anăm lông ôh Khua Yang Adai, Khua Yang Adai ŏng. Laih yang sat pơgiŏng anih anŏ plư, ñu lui Yêsu Khua tơdang. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ ih, ơ Kristô Khua. Bơni ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi kua tal sa amăng 40 hrơi. Ta thâo hluh yơh, hrup anai, amăng jum hră hiăp Khua anai ơi Luka laĭ anai. Yêsu Khua ñu tŭ pơñŭ laih. Anŭn ñu añ kơ tơnap amăng 40 hrơi. Ñu hmâo Jua Adai dŏ tơm ñu. Tiăm yơh yang sat ñu plư, lông Yêsu Khua amăng tlâo mơta. Mơta tal sa, kiăng kơ jing boh pơtâo anŭn, jing ƀañ tơpŭng. Mơta tal dua, ñu kiăng kơ Yêsu Khua brơi jao ƀơi lŏn tơnah kơ Yêsu Khua, kiăng kơ Yêsu Khua tiŏ tui ñu. Mơta tal tlâo, ñu pơdơ̆ng Yêsu Khua ƀơi bung sang, kiăng kơ Yêsu Khua kơdâo trŭn. Ñu lông Yêsu Khua tlâo mơta, samơ̆ Yêsu Khua ñu ană Khua Yang Adai. Ñu hmâo pran gưt kơjăp, khăn kăp kơtang, ñu thâo kơkuh khuai kơ ča čô Khua Yang Adai yơh. Khă yang sat ñu plư plač, ñu plư Yêsu Khua, ñu pơhlŭp Yêsu Khua, djŏp mơta riam nong, samơ̆ Yêsu Khua ñu hmâo tơlơi gưt kơjăp khăp kơtang Khua Yang Adai. Ñu añ ư amăng 40 hrơi, mĕk ai truh tơlơi lông truh, djŏp tơlơi lông truh ñu, tiăm ñu ƀu git, ñu ƀu tui Yêsu Khua. Jing anăm mơnuih ta hrup mơ̆n. Tơdah ta hmâo pran gưt kơjăp khăp kơ Khua Yang Adai, ta amra ư añ hăng thâo đuaĭ tui Yêsu Khua. Mă bruă amăng sang anŏ ta, amăng adơi amai adơi ayŏng ta, amăng tơlơi hơdip ta. Hmâo tơlơi lông soh, hmâo tơlơi truh soh. Samơ̆ ta hmâo pran gưt kơ Khua Adai. Ta hmâo pran gưt kơjăp khăp kơtang kơ ñu. Tơm tơlơi lông anŭn ñu kiăng kiao abih tih, yang sat ƀu dưi kơplah sua ta, ƀu dưi ngă kơ ta, yua tơl ta hmâo tơlơi gưt kơjăp. Anŭn kơ gơnang ih, ơ Khua Yang Adai, khăp pap brơi kơ gơmơi đa, amăng 40 hrơi anai, ih brơi gơmơi dŏ krŏng kơjăp, khăp kơtang, thâo kơkuh khuai ƀơi anăp ih, hăng brơi ƀing gơmơi thâo iâu laĭ kwưh rơkâo ih, khăp pap brơi mơ̆n tơlơi soh sat ƀing gơmơi, hăng brơi gơmơi krŏng kơjăp amăng 40 hrơi anai, hăng kiăng kiao amăng tơlơi lông, amăng tơlơi tơnap, amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Kơ gơnang ih Ama ah, tơm tơlơi anŭn iâu laĭ kơ anăn Ană Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen.